arkadaşlar bugün sizlerle slime yapacağız. Evet. Ben de buradayım arkadaşlar. Şeffaf yapacaklar. Boyamız kalmadığı için. Arkadaşlar bugün benim tabletimle video çekeceğiz. Bu da bizim kuzenimiz. Benim de videolarım var. Azat Cengiz yazarak izleyebilirsiniz. Evet, biz yerimizi alalım ve slime'ımızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi Dur. slime yapacaklar. Ben yaptım arkadaşlar. Videonun sonunda göstereceğim. Az önce yaptım ben de. Evet arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Boraklı suyumuz içeride kalmış. Ben getireyim arkadaşlar. Dur. Sen otur. getir. Ben söyleriz. Arkadaşlar borak suyumuz yok ama borak suyu da koyacağız. Borak su ama o da zaten var. Kabımız, kaşığımız ve su bazlı tutkal. Her marka olabilir. Bazılarında olmadı. Suyu da unutmuşuz. Evet. Ne? Su. Aa, Ben doğru. sulu yaptım. Bir dakika arkadaşlar. Getireceğim bir dakika. Pardon. Bakın. Bak. Hiç yapışmıyor. Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben birazcık da yapacağım arkadaşlar arkadaşlar. yapışıyor. Krem. Çok dökeceğim biraz. Ay yapıştı. Biraz dök. Belki siz beceremezsiniz. Tamam arkadaşlar bu kadar yeter. Daha var. Yapabiliriz. Ay çok güzel ya benim slime'ım. Hadi karıştırayım mı? Yeter. Evet. Bütün ben böyle yapayım olsun. Arkadaşlar bunun kapağı kapanmıyor. Arkadaşlar, Neyse. Birazcık sulu. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar tutkal çok Rutine güzel. dokunma lütfen. Ben biraz daha dökmek istiyorum arkadaşlar. Yani büyük birazcık daha olmasın. Ben azıcık bir de tıraş gibi koyacağım. Arkadaşlar Ay. İçine girdi. kamerayı elimde tuttuğum için biraz sallanmış olabilir. Onun için özür dileriz. Evet arkadaşlar Rutine, yine sen sakarlı. git. Ne yapayım? Bizim masamızdan boraksız suyu getir. Evet. Arkadaşlar birazcık çok döktüm. Yani sizinle de göstermek için. Küçük olsa zaten görmüyorsunuz, şeffaf oluyor. Şeffaf. Biz şeffaf yapacağız bunun gibi Boya arkadaşlar. da dökeriz ama boya dökmüyoruz. İlk başta Kapıyı boyamız... örter misin? Arkadaşlar ilk başta boyamız yok dedik. Rutine biraz da su getir. Arkadaşlar size yalan Her şey ben mi yapacağım Betül? Boyamız vardı. Rutine. Evet arkadaşlar bu kadar yeter. Boraks mı? Hayır su döküyorum. Tamam azıcık. Su diyorum. Boraksız su demiyorum. Azıcık koyacağım. Azat sana su diyorum. Azıcık Olmayacak koyuyorum sanki. suyu. Aa bak. Deli misin, o su mu? Borakslı su. Oluyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Titrediğinden bir daha özür dilerim. Evet arkadaşlar. Gözükmeyebilir. Gözükmeyebilir. Tamam oluyor. Sonra arkadaşlar ışıklı bir yere gideceğiz ve orada gösterebiliriz. Sonra siz de bunu Ay çok oynayacağız. güzel arkadaşlar. Birazcık daha borakslı su koyacağım. O zaman kadar ben karıştırmam. Arkadaşlar bunu izliyorsanız bizim de kameramız bozuldu. Ondan birkaç gün buradan video çekeceğiz. Arkadaşlar oldu galiba. Hemen. Sonra. Arkadaşlar bu videoyu beğenin, abone olun videomuza. Ay arkadaşlar dünyanın en güzel slime'ı. Biz bunu Tıraş gibi koyuluyor mu şimdi? Ay ya keşke koysaydım. Arkadaşlar biz bunu karıştıracağız. Arkadaşlar o konuşana kadar bak böyle karıştıralım. biz bunu yerde yapıyoruz. Sen böyle oynayayım ya. Aa. Sen tavucunla oynuyorsun. Ay rutini de karıştırmak ister misin? He. Tamam karıştır. Oy ya birazcık daha boraks koyacağım. Birazcık Bak siz mahvettiniz slime'ı. fazla katı oldu. Bir dakika dokunayım. Olmuş mu? Biraz daha su. Ay boraksız su. Arkadaşlar buz gibi. Arkadaşlar buza benziyor birazcık de gerçekten. Arkadaşlar benim en sevdiğim şeffaf slime. Bir ver slime'ını.
Arkadaşlar şimdi bana da kanal yapacaklar. Bana kanal yapacak ama ben de video çekeceğim. Artık o kendi evinde de video çekebilir. Zaten bizim evim kapımızın karşısında oturuyor. Biz karşı Hileli komşuyuz. köpek balığı da Oldu size galiba. göstereceğim. Oldu arkadaşlar sanki. Ay su Azar var. elime birazcık verir Tam misin? oldu da su var. Biraz Arkadaşlar ben bir tane daha yapacağım. O da kuzenimin 2 tane olacak. dokunsun biraz rutinde. Evet arkadaşlar. Burası azıcık elinde oynat da olmadı. Evet arkadaşlar şimdi ikinci slime'ımızı yapıyoruz. Ay. Arkadaşlar, çok yapışkan. Ay, Gene arkadaşlar tutkalım bitmiş. Azıcık koydum. Bir de dün yapmıştım. Evet arkadaşlar. Dün de yaptık biz. Canımız istedi. Azıcık daha kaldı. Arkadaşlar çok fena yapıştı. Çok Yapıştı güzel mı? ama oynamak arkadaşlar. Tamam arkadaşlar azıcık daha koyup karıştıracağız. Arkadaşlar ellerim yapış yapış. Yapış daha krem galiba koyacağız. Evet. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Dur ben bir şey diyeceğim. Kuzenim arkadaşlar gelene kadar karıştıracağım ve ikimiz videoya veda edeceğiz. Çok güzel oldu. Oynamasını göstermedik. Evet arkadaşlar şimdi oynamasını size göstereceğiz gelene kadar. Ses çıkartıyor ama. Siz duyamıyorsanızdır. Ay çok güzel. Birazcık da oynamam lazım. Daha burada borakslı su var galiba. Şunları dökelim suyumuza. Pardon. Arkadaşlar çok güzel oldu slime. Evet arkadaşlar şimdi videoya veda edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı tuşuna basmayı unutmayın. Açılıyor bir dakika. Hoşçakalın. Bakın bir dakika Hadi bir araba arkadaşlar. çıkayım. Açılıyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Ama ben elimi Bu şeffaf slime'larla videomuzu bitiriyoruz ve beğenme tuşuna basın ve abone olmayı unutmayın. Ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Arkadaşlar ne videosu isterseniz yapacağız. Biz bu tutkallardan daha alacağız. Slime yapacağız. Onları da benim tabletim gelecek. Biraz arızalandı. Arkadaşlar size bir şey mi? Bakın sakın ucuz olan tabletleri almayın. Onlar hemen bozuluyor. Tamam arkadaşlar görüşürüz. Ay çok güzel. Yapacağız. Azat. Tamam görüşürüz arkadaşlar.